Nowenna do Ducha Świętego, dzień 9. Za sprawujących władzę. Któż poznał Twój zamysł, gdyś nie dał mądrości, nie zesłał z wysoka świętego Ducha swego? Na tych, którzy sprawują władzę, ciąży wielka odpowiedzialność za ludzi sobie powierzonych. Potrzebują nieustannej asystencji Ducha Świętego, by nie realizować swoich własnych interesów, lecz oprzeć się wszelkim pokusom płynącym z władzy i dobrze służyć tym, na których czele zostali postawieni. Panie, poślij dziś swojego Ducha Świętego do wszystkich tych, którzy sprawują władzę. Jeśli odeszli od Ciebie, daj im nawrócenie i opamiętanie. Spraw, by w rządzeniu innymi ludźmi przestrzegali Twoich praw i nie dali się uwodzić pokusom świata. Strzeż ich od pychy i chciwości. Duchu Święty, obdarz ich darem mądrości i prawdziwej troski o ludzi sobie powierzonych, a także darem bojaźni Bożej, by wiedzieli, że ze swojej odpowiedzialności będą musieli zdać przed Tobą rachunek. Proszę Cię, przyjdź do wszystkich przedstawicieli władz centralnych i lokalnych, a także ludzi mediów. Szczególnie proszę Cię, Duchu Święty, o Twoje przyjście do tych, którzy sprawują rządy w naszej Ojczyźnie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Modlitwa do Ducha Świętego. Duchu Święty Boże, miłości przedwieczna Ojca i Syna, racz zesłać mi owoc miłości, abym Cię godnie kochał, radości, abym się napełnił świętą pociechą, pokoju dla zupełnego ukojenia mej duszy, owoc cierpliwości do cierpliwego znoszenia wszystkich doświadczeń. Udziel mi gorliwości w pracy i służbie Bożej, dobroci, która by mnie czyniła miłym dla wszystkich, mądrości, abym umiał unikać grzechów, łagodności, abym z pokorą przyjmował od moich bliźnich wszelkie zło. Ześlij mi owoc wiary, abym mocno wierzył Słowu Bożemu, skromności, abym się zachował przykładnie we wszystkim, wstrzemięźliwości i czystości, abym zachowywał ciało w świętości, jaka należy się Twemu przybytkowi. Spraw, abym zachowując na ziemi czyste serce, zasłużył, by oglądać Cię w niebie i cieszyć się z Tobą na wieki. Amen.